20 miljonit krooni läks kanalisatsiooni. Te olete täna hästi luulelise meeleolus ja mul on selle üle hea meel. Aga ma ootaksin siiski natuke tõsisemaid vastuseid selle akta lepingu kohta. Akta on arenenud riikides rahva eest salaja välja töötatud leping, mis annab interneti teenuse pakkujale kohustuse jälgida kõiki tegemise internetis ja karistada igasuguste autoriõiguste rikkumiste eest kopsaka rahatrahvi või vangistusega ilma kohtuta. Vaadake, mis meid ees ootab. Keelab odavamad, kuid sama efektiga järele tehtud ravimid ja patenteerib ära taimede ja teravillede seemned, mida ei tohi siis enam kõik oma põldudel kasvatada. Sõbrad, põllumajandusega nüüd täiesti läbi. Laar üritas, ei saanud hakkama. Akta teeb selle asja ära. Teate, see, kes midagi taolist väidab, see on seemneid söönud ja mitte neid seemneid, mida meie oma põldudele külvame. Tavaliselt niisugustel puhkudel, kui sellised kahtlused inimestel on, siis selle vastu aitab aeg ajalt see, et pannakse foolium mütsi sisse. Mõned arvavad, et abi võib olla ka mullivannist. Ma ei tea, mis konkreetselt puhul võiks aidata, aga inimesed võiks otsida kusagilt abi. Aitäh!